O, pietuż sam trowa lepszo choby w lolu. Halo, halo, witam. Czy pamięta ktoś jeszcze patologiczną rodzinę Gizdów? Myślę, że pamiętacie. Także mały Gizd, stary, który już szpakowaty się zrobił. Jest i baba, która to jak zwykle wyssała faceta z całej energii. A jaką nowość chciałem wam pokazać? Rzekomo w Simsach pojawiły się baseny i sprawdźmy tą plotkę. Badehala. Błe, nie ma po śląsku. Dobre. No, baseny. Ej, są baseny faktycznie, jo, to smola. Czyli teraz Simsy odzyskały dawną świetność. Dobra. Budujemy basen. Mam kupę wydatków, ale wybuduję basen, stać mnie. Kurde. Jak mówił pewien wieś internetowy. Znaczy on to mówił trochę inaczej, ale ja nie będę tak brzydko. Dobra, będę miał dom. Dom już mam. Zrobię sobie ładny basen za domem, elegancki. Elegantny. Dobra. Żeby mnie to nie wyszło zaś tak za dużo. O, a taki se zrobimy, taki nieduży, o. O, taki kwadraciok. No. I co wy na to? Nie głupi, nie? Dobra, zrobimy im tak, co im sam zrobimy? Jakoś drabinka im domy, tako fajnisto modro, by umieli wleźć, a potem im ta drabinka zabiera i się potopią w piruny. Dobra, co to jest? Brakuje światła. No, tam po co światło? Aha, to są takie lampy na dno. Spoko, dobra, zawsze na propsie. Generalnie trochę krzywo, ale to jest mój basen. A co? Mozaika płytek. Jakie to jest drogie! Ja wszystkie pieniądze w ogóle wydałem w zasadzie. Dobra. Ale co z tego? No trzeba jakoś... Ej, pokazywało tam porę roku tu wcześniej? Nie wiem, bo jakoś nie pamiętam. Dobra. Zupa z bobra. No to cóż, to jadymy. No i jak oni se sam żyją? W ogóle, która jest godzina? Jest sobota 7:20. O ile dobrze pamiętam, wszyscy tu mają wolne w sobotę. Tak więc może całą rodziną pójdziemy na basen. Dobra, co wy macie za potrzeby? Ty stary, zmień strój w ogóle na sportowy. Mody. Mody, co z tobą jest nie tak? Mody spać. Dobra, stary. Sorry, co im się knoli wszystko sam. Stary, weź to wydup. Stara. Znaczy stara jeszcze nie jest taka stara, nie? Patrzcie, jeszcze ten. Ona niestety ma takie troszkę zawiasy umysłowe, że no, znaczy kolor włosów blond tutaj jest zupełnie jak najbardziej przypadkowy, no. To nie chodzi mi o zawias umysłowy dlatego, że wziął sobie takiego hopa, ale że generalnie potrafi stać dali przed lodówką z sokiem w ręce i patrzeć się tempo w tą lodówkę z poważną twarzą przez długi czas, to sugeruje raczej poważne ubytki w tkance mózgowej. No, mody jako prawdziwy mody. Widać, że podany na mnie. Zamiast pójść się wyspać, to siedzi przed komputerem i tam pewnie kręci gówno burzę na Mirko na wypoku. Albo na Onecie siedzi w komentarzach, a to chyba jeszcze gorzej. Dobra, spoko. Stary zmył gary. To teraz robimy tak. Dobra, stary... O co ci chodzi znowu? Głód, jeny, zezryj se coś. Zjedz coś na szybko, nie wiem, pasztecik z mikroweli. A co u naszej babki? Wybrała babkę. Babka Alicja Bocian. Dobra. Babo, słuchaj. Pływaj w basenie. Mody. Nie do komputera. Pływaj w basenie. Nie ma co. Trochę kurde tego. Cycki. Rated M for mature. A tu miałem taki basen, jak jeszcze nie było basenu w Simsach, to tu sobie taki mały zrobiłem. No ale niestety nikt się tam nie zmieścił. Cóż, takie... Patrzcie, pływają faktycznie. Co ty mody w kubotach? Co on jakieś laczki, oblek i do wody w tym włazi? Czy on już ogób całkiem? Dobra, stary. Co u starego? Stary żre. A, jest taki biedny, wygłodzony. Co już mu zostało? Siedzi takoś pakowato ciula. To myślę, że to już chyba końcówa, tak mi się wydaje w zasadzie. Żre paszteciki z mikroweli, sam się do siebie śmieje, oby głupi do, no, pasztecików, także, no, myślę, że to już raczej, on już chyba mu bliżej jak dali, jak to się sam go na Śląsku, nie? No, także, cóż. Powiem tutaj, no i co? I w ogóle synek się pulto w koszulce, nie? To jest trochę patologia?
Zdaje mi się, że całkiem możliwe. I teraz im drabinkę ciuli potopić. Ale to jest dobre, jak mi się któryś z simów znudzi, to już wiem jak wykonać eutanazję za pomocą zabrania im drabinki i co. I nie można było od początku dać tej opcji. Przecież każdy wie, że najlepsza rzecz w Simsach to jest zabieranie drabinki simom do jasnego pieruna. No ale lepiej późno jak w ogóle, nie? Fajnie się pulto pani Alicjo? Fajnie się pani ten? Dobra, no to widocznie tak. Dobra, stary. Jak to była taka ta wyliczanka ładna. A twój stary? Komary. Dobra, dołącz do swoich tych. Popultaj się w basenie. Niech się popultają fajnie rodzinnie. Potem może jakieś seksy czy coś? To muszę... Plus 18 muszę dać do tytułu, bo to potem obejrzy jakaś... Jaki on jest gruby w ogóle, jaki mu bęben wywaliło. A czemu on jest spięty? Można bez tuż, że w los do basenu w koszulce. To jest tako badehala 2 metry na 2. No ale cóż, no. Ale jaki ten basen jest głęboki w ogóle, on jest głębszy jak wysoki, nie? Fajne rzeczy, fajne. No cóż, co zrobisz? Nic nie zrobisz. No i tak się pultają, no. Rodzina Gizdów się pulto. Ten wylos w ogóle, patrzcie, a ta Wela dali mu się czymie, normalnie Dauer Wela. W los w Badehale wylos, a to musiał sztyć czymie. Nic mu nie oklapło w ogóle. Patrzcie, ale ta figura normalnie... z Hollywooda. A, może z Bollywooda. O, stary. Ła, pieruna, co by ci gęby nie urwało. Ale mnie pierło. No i cóż, dobra stary, no, nie rób się zabozna, bo to wygląda komicznie wręcz. Także wyliz z tego basenu. W ogóle pewnikiem przyjdzie ktoś w nocy i nam do tego basenu najsce, a później nam ukradną tygrysa. Pozdro dla kumatych. No, stary, z basenu weg und raus. Ej, może stary jest za stary, on już nie umie. Co z Geldem? Co się dzieje? Stara ciula na pieniądze. W ogóle nie łaź w takim dziecko w domu, a ty łazisz w takim negliżu. W ogóle jakie ona ma łapy? Ona ma łapy jak Marit Bjergen. To jest normalnie... Ona jest... Jakby ona tak te ręce tak zusammen do kupy złożyła, to ona te ręce ma normalnie rubsze jak jest ciul, flacha, dup, patola. Te ręce ma normalnie rubsze jak ona jest w talii. Także no, w ogóle ale tyłek, w ogóle ona ma uda rubsze jak tyłek. To jest kobieta o dziwnej sylwetce dość bardzo. No ale cóż, ale zdrowa, ładna, dobra. Stary ogub, stary już dostał w ogóle. No, a możemy zostać najlepszymi przyjaciółmi. Ciul, że jesteśmy prawda, po ślubie. No ale to przecież jeszcze o niczym nie świadczy, nie? Dobra, mody, weźcie, czy my nie mieli wanny? A nie, to dawno. Umyj ręce, umyj zęby, umyj dupę. Dobra, weź prysznic, mały patologiczny giździe, wypierdku. O, charming. Pewnie, pogładź po policzku, pogadaj o odkurzaniu, a w ogóle... A gdzie jest ten? Więcej opcji. Romantyczne. Bara. Zobejrzymy, czy stary człowiek, a może. Fajnie, tost na stole, książka się ja hopie, chodź do betów, się dupnymy, fajnie będzie. No, żeby stary nie kojchnął, nie, bo on już jest tak dali, znaczy bliżej jak dali. Przeblekli się w pidżamki i a synek tam badnął i dostał szoku i nie, hopie, i no teraz nie właź sam, proszę cię. Oj, co się sam dzieje, Oni mieli uprawiać seks, a nie się kopać po twarzy. Jeszcze ten dźwięki, które one tam wydają, to brzmi trochę jak Jaś Fasol, takie... No, czyli, moi państwo, co mogę powiedzieć? Jak patola była, tak patola jest. Plus, że można budować baseny. Tyle ode mnie. Za następny raz chyba jakąś eutanazję zrobię.